Lagèe buka kado, kado. Dia ureueng kado kan. Dia buka. Buka kado dong gok-gok-gok gede. Kan ada kita nyang mainan. Canggu buat di dalam. Dia buka supo ke. Ya, tadi dia peugah talo. Oh, boleh supo. Padahal dah dia. Meunan ibadat dia tengok. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه يا رب العالمين. اللهم زدنا علما وفهما والحقنا بالصالحين. ولقد ذهب الحارس المحاسبي رحمه الله تعالى إلى الإحباط في أمر هو أهون من هذا. وقال: إذا لم يرد إلا مجرد السرور بإطلاع الناس، يعني سرورا هو كحب المنزلة والجاه. قال: قد اختلف الناس في هذا، فصارت فرقة إلى أنه محبط، لأنه نقض العزم الأول وركن إلى حمد المخلوقين، ولم يختم عمله بالإخلاص، وإنما يتم العمل بخاتمته. ثم قال: ولا أقطع عليه بالحبط وإن لم يتزيد في العمل، ولا آمن عليه، وقد كنت أقف فيه لاختلاف الناس، والأغلب على قلبي أنه يحبط إذا ختم عمله بالرياء. Dan sungguh berpendapat oleh Haris Mahasibi rahimahullahu ta'ala kepada menghapus pahala pada urusan dianya lebih enteng daripada ini. Likot geupeugah, apabila ria datang, trok ria, tetapi hana diteugah akan jih daripada kasad itmam li ajli sawab. Nyan hana ipeuhabéh mandum pahala. Meunyoe apabila hana ighalabah di ateueh ihsas deungon kasad ibadat. Apabila trok ria, tetapi dorongan untuk peubuet ibadat mantong na, nyan han ipeuhabéh mandum. Arti jih hana ria nyan datang semata-mata ria, tapi meujampu. Saboh sisi na ria, saboh sisi na ingin berbuat ibadah. Tetapi Haris Mahasibi geupeugah lom, terhapus pahala. Kon cuma éh nan geupeugah, nyang leubeh enteng dari nyan ria pih menghapus pahala. Nah, nyang ujong buet khilaf cit. Hana sepakat ulama kepada hana terhapus pahala. Dan berkata ia Haris Mahasibi, apabila tidak datang ia ria, apabila tidak datang kecuali semata-mata senang dengan melihat manusia, yakni senang dianya seperti cinta manzilah dan kemegahan, berkata ia, sungguh ikhtilaflah manusia pada ini. Ahli Haris Mahasibi, nyang na cuma sekedar senang. Watée ikalon lé manusia, itimoh rasa senang. Senang karena na nilai bak manusia, rayeuk deurjat bak pandangan manusia. atau na keumeugahan. Nyan geukomentar lé Haris Mahasibi, nyan khilaf ulama inan. Fasarat firqatun ila annahu muhbitun. Maka jadilah sebuah kelompok kepada bahwa sungguhnya ria sekedar senang itu menghapuskan pahala. Pakon? Li'annahu naqadal azmal awwal wa rakina ila hamdil makhluqin. Karena bahwa sungguhnya meruntuhkan ia akan niat yang pertama dan cenderung ia kepada puji makhluk. Walam yakhtam amalahu bil ikhlas, dan tidak menyempurna ia akan amalnya dengan ikhlas. Wa innama yatimul amalu bi khatimatihi, dan hanya saja sempurna amal dengan khatimahnya. Datang seunang mantong nyang geupeugah gadôh pahala. Alasan keulompok nyan. Karena jih ka dirobah reuncana awal, niat awal ikhlas karena Allah ka irobah. Dan ka leubeh cenderung kepada pujian makhluk. Oleh nyan amal jih hana sempurna sampai ujong deungon ikhlas. Sikhan tagai ikhlas bak awai. Droe ka trok ureuëng. Ka seunang. Amal nyan geu-ukur sempurna jih, geu sampai seuneulheueh jih kiban. Keupeue gét that awal, seuneulheueh hana gét, hana gét cit. Nyan alasan saboh firqah, saboh keulompok ulama. Tsumma qal, kemudian berkata ia Haris Mahasibi, "Wala aqta'u alaihi bil habti, wa illam yatazayyad fil amal, wala amanu alaihi." Kemudian berkata ia Haris Mahasibi, "Dan tidak aku qata' di atasnya dengan terhapus pahala, walaupun tidak melebihi ia pada amal." Dan tidak aman aku di atasnya. Cuma geupeugah meunoe, lôn qata' keupada teuhapus pahala hana cit. Nyan kheun Haris Mahasibi. Teutapi, ya peugah amal nyan na nilai leubeh, hana cit. Keukurangan teutab kureueng amal nyan. Tapi, keu gadôh pahala hana qata' cit. Dan tidak aman aku di atasnya, dan ilôn pih hana meurasa aman. Artinya, kuatir cit keu amalan nyang lagée nyan. Ha, amalan nyan. Jadi ragu-ragu geuh. Mantong kuatir keu amal nyang lagée nyan, walau hanya seukeudar seunang. Watée kalon lé gob, seunang geutanyoe na nilai bak manusia. Wa qad kuntu aqifu fihi, dan sungguh adalah aku, aku tawakuf padanya. Likhtilafin nas, karena ikhtilaf manusia. Karena ikhtilaf ulama hinan, ikhtilaf pendapat manusia sinan, ka keuh nyang hana komentar sapeue lé. Hom, hana tatu'oh. Lôn peugah meunoe, lôn peugah meudeh ka keuh hom. Nyang aman hana aman. Wal aghlab ala qalbi annahu yahbitu idza khatama amaluhu, idza khatima amalahu birriya. Dan bermula yang lebih berat di atas hatiku, bahwa sungguhnya riya itu menghapuskan ia. Cuma nyang brat peurasaan até lôn, nyan teuhapus pahala. Apabila isempurna amal ngon sampai seuneulheueh nyan, seunang nyan hana ikoh-koh. Nyan brat keu gadôh pahala. Tapi meunyoe koh aju lheueh seunang, koh aju, robah balik arah aju, nyan na harapan keupada mantong. Sabab kadang-kadang sekedar hadisun nafsi hana sengaja, tapi hana tabiarkan. Tsumma qala, kemudian berkata ia Haris Mahasibi, "Fa in qila, qad qala Al-Hasan rahimahullahu ta'ala, innahuma halatani." Maka jika dikatakan orang, sungguh berkatalah oleh Hasan Basri rahimahullahu ta'ala, "Innahuma halatani," bahwa sungguhnya dua boh pendapat itu dua boh hal. Innaha peue innahuma? Innahuma. Bahwa sungguhnya dua boh pendapat itu dua boh hal. Fa idza kanatil awwal lillah lam tadurhu tsaniyah. Maka apabila nalah yang pertama itu karena Allah, tidak mudaratlah akannya oleh yang kedua. Nah. Nyoe na pertanyaan. Kana komentar Hasan Basri. Nyan dua boh sisi. Na dua boh surah tanya ni ka geupeugah likot. Meunyoe nyang phon karena Allah, nyan dudoe trok seunang nyang keudua hanjeuet keu meularat. Wa qad ruwiya, dan sungguh diriwayatkan, anna rajulan qala li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, bahwa sungguh seorang laki-laki berkata ia bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, peue geukheun lé lelaki nyan, "Ya Rasulullah, hai Rasulullah, asirrul amala, aku sembunyikan akan beramal, la uhibbu ayyutla'a alaihi, tidak aku cinta, ayyutla'a alaihi, tidak aku suka bahwa dilihatkan di atasnya amal. Fayatla'u alaihi, fayutla'u alaihi, maka dilihatkan di atasnya amal. Fayasurruni, maka senang akan aku." Ha. Qal, berkata ia Rasulullah, "Laka ajrani, bagi kamu itu dua pahala. Ajrus sirri wa ajrul alaniyah. Pahala sembunyi dan pahala terang-terangan." Tsumma takallama. Kemudian berkata ia, berbicara ia, Hasan Basri di atas khabar, wal athar dan athar. Faqala, maka berkata ia, Oh kan. Kemudian berbicara ia, Haris Mahasibi, di atas khabar dan athar. Faqala, maka berkata ia Haris Mahasibi, "Ammal Hasan, adapun Hasan, fa innahu arada biqaulihi la yadurruhu, ai la yada'ul amala wa la tadurruhul khatratu, wa huwa yuridullah." Maka bahsungguhnya lelaki berkehendak ia dengan perkataannya, la yadurruhu, tidak mudarat ia akannya amal. Artinya, ai la yada'ul amala, artinya tidak meninggalkan ia akan amal, wala tadurruhul khatratu, dan tidak mudarat akannya oleh goresan hati. Wa huwa yuridullah, padahal dia seorang itu berkehendak ia akan Allah. Walam yaqul, dan tidak berkata ia lelaki, idza aqada riya' ba'da aqdil ikhlas lam yadurruhu. Oh, dan tidak berkata ia Hasan, apabila terakadlah riya' setelah akad ikhlas, tidak mudarat akannya. Nyoe na pertanyaan. Meunoe ka lheueh surah ideh likot lagée jih. Hasan Basri na geupeugah, nyan na dua boh hal bak peukara dari bunoe. Dua boh sisi. Dua boh sisi, yaitu phon ikhlas, dudoe trok seunang. Teukalon lé manusia. Ha. Peue geupeugah lé Hasan Basri? Na itanyong lé gob, peue, na nyoe kiban pertanyaan pengertian bahasa daripada Hasan Basri. Meunyoe nyang pertama bagi Allah, nyang keudua hanjeuet keu meularat. Walaupun trok seunang dudoe hanjeuet keu meularat. Ha, karena geupeugah lé Hasan Basri na riwayat hadis. Peue hadis sidroe ureuëng jak bak Rasulullah. Peugah, "Hai Rasulullah, lôn som amal. Hana galak bak ikalon lé gob. Tiba-tiba ka ikalon." Ha. Watée ka ikalon nyan, Seunang lôn, membuat lôn seunang watée kalon. Peue neujaweueb lé Rasulullah? Nyan dua boh pahala gata. Pahala phon, pahala som, pahala keudua, pahala alaniah. Pahala peuleumah bak gob. Nyan ban. Kemudian geuberbicara di ateueh khabar, di komentar tentang khabar dan asar. Tamah hana geuceurita inoe. Ha. Maka geukheun lé peue bunoe Haris Mahasibi. Peue geujaweueb lé Haris Mahasibi? Nyan Hasan geumaksud deungon kheun gobnyan la yadurruhu bunoe bak saniyah keunan. Nyan makna jih bék ikubah amal nyan. Artinya bék watée ka timoh nyan ka keuh hana peubuet lé sabab ka hanjeuet keubuet. Nyan bék. Oh na geugoresan seunang, nyan hana peue-peue apabila jih teutap ikhlas karena Allah, semata-mata seunang. Nyang ibadat ikhlas karena Allah. Tapi seunang nyan kon seunang untuk alih ibadat nyan untuk cari manzih, hana cari, cuma sekedar seunang. Tetapi ibadat gobnyan teutap keuheundak keu Allah mantong. Nyan hana peue-peue. Ha. Tapi hana geupeugah lé Hasan Basri, apabila ka riya óh lheueh ikhlas, lam yadurruhu. Berarti khatrah gobnyan seunang bunoe kon riya. Gobnyan phon ikhlas geupeubuet sigeuneuk som. Nyan lagée surah kai likot. Cuma tiba-tiba trok seunang. Seunang gobnyan karena nyan perbuatan Allah, arti jih, buet Allah nyang baik terhadap gobnyan, perlakuan baik Allah terhadap gobnyan, tetapi amalan gobnyan tetap lillah. Ka hana geupeugah lé Hasan Basri bahwa lheueh ikhlas na riya, lam yadurruhu. Artinya riya lheueh ikhlas hana mudarat. Pane na meunan peugah Hasan Basri. Ha, jadi bék tapeugah komentar Hasan Basri bahwa riya lheueh ikhlas hana meularat. Kon nyan nyang geupeugah lé Hasan Basri. Nyang geupeugah lé Hasan Basri, gobnyan pun tetap ikhlas. Ha. Yang kemudian hanya semata-mata senang, tetapi senang gobnyan hana geupeugah nyan senang. Cuma senang nyan peue senang peue? Kon keu geupeugah senang riya. Ha. Senang, senang karena gét buet Allah terhadap gobnyan. Ha. Jadi hanjeuet tapeugah senang nyan langsung keu riya. Hana setiap senang itu riya. Ha. Ammal hadis, fatakallama alaihi bikalamin tawilin. Ha. Adapun hadis, mana hadis Rasulullah geupeugah ideh peue? Dua boh pahala. Maka, fatukullima aju alaihi bikalamin tawilin, maka dibicarakan di atasnya hadis dengan kalam yang panjang, yarji'u hasiluhu ila thalathati aujahin. Yang kembalilah hasilnya pembicaraan kepada tiga segala wajah. Ha. Hadis Nabi nyang geupeugah trok sidroe ureuëng, di gobnyan geusom amal, kemudian ka ikalon lé ureuëng. Ka itimoh seunang. Nyan peue jeuet langsung taponis laju, berarti riya. Riya lheueh ikhlas bermasalah. Apa kan? Riya lheueh ikhlas hana masalah. Malah dua boh pahala. Nyan bék meunan. Pengertian hadis nyan na lhée boh sisi pembahasan hadis nyan. Hanjeuet langsung taponis bahwa riya setelah ikhlas meutamah pahala. Bék meunan. Jadi bék tapertentangkan hadis nyoe ngon peue nyang ka lheueh geubicarakan di likot. Hana bertentangan. Hadis nyoe na porsi droe sendiri. Na lhée boh sisi nyang peureulée bahas teuntang hadis nyan. Ha. Contoh lé. Ahaduha annahu yahtamilu annahu arada zuhura amalihi ba'dal faragh, wa laisa fil hadis annahu qablal faragh. Salah satunya tiga wajah. Bah sungguhnya hal wa sya'an, ihtimallah bah sungguhnya seseorang berkehendak ia akan zuhur amalnya setelah selesai. Dan tiada pada hadis bah sungguhnya zuhur itu sebelum selesai. Nah, pertama lam hadis nyan, boleh jadi seunang jih setelah selesai, kon teungoh peubuet, kon asna'il amal. Ipeugah, dudoe iteupeue lé manusia. Ka iteupeue lé manusia. Boleh jadi iteupeue nyan ka lheueh kan? Bunoe teutap ikhlas. Lam hadis hana geutanyoe bahwa sigohlom selesai, ka hana. Jeuet lheueh selesai. Berarti han jeuet tacok keu dalil keupada peusoalan sigohlom selesai. Watsani, dan yang kedua, annahu arada ayyasurra bihi liqtida'in bihi aw li sururin akhara mahmudin mimma zakarnahu qablu, la sururan bisababi hubbil mahmadah wal manzilah. Yang kedua, bahsungguhnya seseorang berkehendak ia bahwa senang ia dengannya itlak karena mengikuti dengannya amal, atau karena kesenangan yang lain yang terpuji daripada barang-barang yang telah kita sebut akannya sebelum, bukan senang dengan sebab cinta pujian dan manzilah. Yang kedua, ka seunang nyan. Meunyoe seunang ria, kon cit. Pertama, seunang nyan boleh lheueh amal. Yang kedua, hana pasti seunang nyan seunang ria. Boleh jadi seunang yang terpuji. Karena seunang diikot lé gob. Seunang gét perlakuan Allah terhadap gobnyan. Ha. Kon seunang deungon galak pujian, kon seunang deungon galak rayeuk deurajat bak manusia. Teuh tateupeue ata nyan? Tateupeue bahwa kon bidalilin annahu ja'ala lahu, ju'ila, ja'ala lahu ajran. Dengan dalil bahwa sungguhnya Rasulullah menjadi, ya Rasulullah, baginya akan pahala. Ha. Baginya amal akan pahala. Baginya seunang akan pahala. Dengan dalil seunang nyan peugah na pahala lé Rasulullah. Teuntée keu ria kan? Ha. Hai peugah dua boh pahala, nyan pasti keu ria. Sabab dalam dalil laén, meunyoe apabila syirik, mengharap pahala bak nyang laén, mengharap imbalan bak nyang laén kan, han geuteurimong lé Allah. Nyoe tanda bahwa seunang gobnyan kon seunang dalam bentuk yang terpuji. Wala zahiba minal ummah illa annal masrur bil mahmadah ajran. Dan hana yang berpendapat, dan tidak ada yang berpendapat daripada umat kepada bahwa sungguh bagi senang dengan pujian manusia itu pahala. Ha, lheueh nyan hana ureuëng berpendapat bahwa seunang pujian na pahala. Nyan hana. Meunyoe ka geupeugah lé Nabi na pahala, berarti kon karena seunang pujian. Ha. Meunyoe seunang pujian, ka pasti hana geupeugah lé Nabi na pahala. Wa ghayatuhu ay yu'fa anhu. Dan sehabis-habisnya senang, itu bah dimaafkan daripadanya. Ha. Paleng kureueng, tateukeudi, gobnyan na rasa seunang, tapi geupeumeu'ah. Ha, nyang pahala hana. Seunang ngon pujian manusia, nyan pasti hana pahala. Teutapi paleng kureueng meunyoe na geupeumeu'ah sagai. Hana dosa sagai. Ha, meunyoe seunang ngon pujian. Nyang untuk peundapat na pahala nyan meusidroe ureuëng tan. Paleng na peundapat peumeu'ah. Tanda watée geupeugah lé Nabi na pahala, tanda kon ria. Ha. Sabab meunyoe cinta seunang gobnyan ngon pujian, nyan han mungken na pahala. Paleng na peumeu'ah. Fa kaifa yakunu lil mukhlis ajrun? Meunyoe nyan tapeugah ria. Meunyoe tapeugah ureuëng nyan ria. Maka bagaimana ada bagi orang ikhlas satu pahala, wa lil murai ajrani, dan bagi ureuëng nyang ria dua boh pahala. Ya, maka kiban cara tapeugah? Meunyoe tapeugah bunoe, nyai geuh nyan seunang ria. Nyan ék kab lam ulée teuh, ék rasional. Keu ureuëng nyang hana ria, saboh pahala. Keu ureuëng nyang na ria, rhot keu dua. Nyang ka keu laju, ya. Ha, nyang ka hana sehat cara seumiké. Ka. Wasalis, wajah yang ketiga. Annahu qala. Nyan nahu toh. Dan wajah yang ketiga, bahwa sungguhnya Haris Mahasibi berkata ia, "Aktsaru man yarwil hadits yarwihi ghairu muttasilin ila Abi Hurairah, bal aktsaruhum yuqifuhu ala Abi Shalih, wa minhum man yarfa'uh. Fal hukmu bil umumatil waridah fir riya aula." Dan sisi yang ketiga, bahwa sungguhnya Haris Mahasibi berkata ia, kebanyakan orang yang meriwayat akan hadis, hadis bunoe, meriwayat akannya bukan muttasil kepada Abi Hurairah. Tetapi kebanyakan mereka itu tawakuf akannya di ateueh Abi Saleh. Ha. Oleh nyan geupeugah hadis nyan hana muttasil. Kon hadis muttasil, tapi hadis mauquf bak Abi Saleh. Abi Saleh. Hana trok bak Abu Hurairah hadis nyan. Wa minhum may yarfa'uh, dan sebagian mereka itu siman nyang rafa' ia akan hadis. Memang na nyang hadisnya hadis marfu'. Ha, marfu' hadis trok bak Rasulullah. Na sebahagian geuriwayat, sebahagian kecil tapi nyang umum jih hana muttasil dan nyan hadis mauquf, Abi Saleh. Ha, nyang sebahagian nyang geuriwayat secara marfu', yaitu trok bak Rasulullah. Fal hukmu bil umumat al waridah fir riya aula. Maka bermula hukum dengan yang umum yang warid pada riya itu lebih aula. Maka untuk hukum dengan dalil-dalil yang umum yang meuceukeut teuntang riya leubeh aula. Artinya teutap tapakai dalil-dalil yang berbicara teuntang riya nyan leubeh aula daripada tajak alih dalil nyoe untuk membatalkan dalil yang umum. Ha, peue sabab? Karena han ék peubateue dalil nyang umum nyan lé hadis nyang laén, laén jih di sisi ihtimal, juga laén jih di sisi riwayat karena jih le mauquf. Phom? Hah? Hai nyan aturan istidlal bak hadis. Hadza ma dzakarahu wa lam yaqta' bihi. Ini barang yang menyebut ia Haris Mahasibi akannya dan tidak qata' ia Haris Mahasibi dengannya. Ha, nyoe keuh lagée nyoe pembahasan nyang geubahas lé Haris Mahasibi dan hana geuqata' gobnyan ngon teuntang terhapus, bal azhar mailan ilal ihbat. Tetapi yang lebih zahir, bal azhara, dan tetapi menzahirkan ia Haris Mahasibi akan kecenderungan kepada terhapus. Ha, cuma geuh peugah geuqata' hana. Ha, geuqata' teuntang hadis nyan deungon alasan-alasan nyang ka lheueh bahas nyoe. Cuman geupeulahé lé Haris Mahasibi nyang leubeh cenderung kepada terhapus. Pahala terhapus. Hai leubeh gét kiban, bék aju adak-adak meunan pih bék si aju. Ma leubeh ha, beutôi-beutôi bék na peungaroh sapeue pih laén. Nyan leubeh aman. Wal aqyas indana. Ya, dan bermula yang lebih aqyas di sisi kami. Ya, aqyas ni leubeh toe ngon pemahaman, ngon rasionalitas Imam Ghazali. Anna hadzal qadra idza lam yadhhar athruhu fil amal, bal baqiyal amalu shadiran an ba'itsid din. Wa inna man dhafa ilaihi surur bil itlaq fala yufsidul amal. Dan bermula yang akias di sisi kami, bahwa sungguh ini kadar ria bacut bunoe, hanya semata-mata senang, tetapi ba'is tentang amal dasar agama tetap na. Meunyoe kadar deb nan, apabila hana lahé beukasan jih pada amal, hana berpengaruh pada amal, arti jih dorongan agama untuk beramal tetap mantong na, até geutamah geusambong amalan nyan mantong na dorongan agama, cuman na seunang sagai siat bunoe, ka watée kalon, bal baqiya amalu sadiran an ba'itsid din, malah kekal amal itu yang terjadi daripada pendorong dorongan agama. Wa inna man dhafa ilaihi surur, dan hanya saja tertuang kepadanya oleh kesenangan bil itlaq. Kemudian ka meujampu seunang bacut. Peue nyang ikhlas-ikhlas, dasar-dasar agama, cuma ka trok, ka meutamah jak seunang bacut ngon kalon. Fala yufsidul amal, maka tidak merusak ia akan amal. Pakon hana meurusak? Li'annahu lam yan'adim bihi aslu niyatihi, karena bahwa sungguhnya surur yang tidak memberi bekas nyan tidak menghilangkan dengannya oleh asal niatnya. Yang dasar niat ikhlas karena Allah han batal ngon nyan. Man keunong abée, kuto bacut dudoe, tapi nyang jih hana ga. Wa baqiyat tilkan niyah ba'itsah 'alal amal, dan kekallah demikian niat, itu niat ba'isuddin. Itu tetap pendorong di ateueh, wa hamilatun 'alal itmam, dan yang menanggung di atas menyempurnakan. Adak geusambong lom tetap didorong oleh ibadah, didorong oleh perintah agama, walaupun bunoe na seunang. Nyan nyang leubeh rasional toe ngon peumikiran, nyan han teuhapus amal. Amal jih han teuhapus. Hai kureueng-kureueng na, tapi keu gadôh pahala meudeh, ha? Hana. Tapi yakin that pih, ka hana gadôh. Deh, trok uroe akhirat baru tateupeue. Ha, nyang meunurot pike-pike, meunurot dasar timang-timang. Cuman na lagoe nyang peugah-peugah bateue amal. Wa ammal akhbar allati waradat fir riya' fahiya mahmulatun ala ma idza lam yurid bihi illal khalqa. Dan adapun segala khabar-khabar allati yang warid ia pada riya, maka dianya itu dipertanggungkan di ateueh barang apabila tidak berkehendak dengannya kecuali akan makhluk. Ha, cuman na lagoe nyang geupeugah riya ipeubateue amal. Ha, teuhapus mandum pahala, nyan hadis nyan geupeutanggong apabila hanya semata-mata makhluk. Gadôh ba'isuddin. Ha, ba'isuddin gadôh, dudoe berpindah, peubuet ata nyan dan itmam ata nyan hanya karena makhluk. Nyan keunan geupeutanggong hadis-hadis riya nyang ipeubateue amalan. Phom? Phom, eh? Wa amma ma warada fi syirkah fahuwa mahmulun ala ma idza kana qasdur riya musawiyan li qasdi thawab. Cuman na lagoe bak syirkah, bak meukongsi ibadat. Adapun barang yang warid pada syirkah, yaitu wala tusyrik bi rabbika aha, bi ibadati rabbika ahada. Keunan ya, wala tusyrik bi ibadati rabbika ahada. Ya, yang warid bak syirkah. Maka dianya yang warid bak syirkah itu dihamalkan di ateueh barang apabila adalah kasad riya itu yang sama bagi kasad pahala atau lebih aghlab daripadanya kasad pahala. Ha, nyang syirkah nyang geularang sehingga membatalkan, menghapus pahala amal, nyan apabila santeut dorongan riya ngon dorongan pahala, 50 persen saho. Ha, keuh rugoe 50, laba 50, bak nol idang. Ha, riya rugoe. Oh, kasad pahala, laba, pi 50 saho, ka idang bak nol. Atau aghlab. Ha, leubeh brat Amma idza kana dha'ifan, adapun apabila adalah ria itu yang dhaif, hana teuga, bil idhafah ilaihi, dengan membandingkan kepadanya kasat fahla, fala yuhbitu bil kulliyah thawaba sadaqah, maka tidak menghapus dengan keseluruhan akan pahala sedekah. Wasairal amal, dan ketinggalan segala amal. Meunyoe na ria, ria laén. Leubeh teuga ikhlas ngon ria, ria na cit. Man soe brat peureulée keu pahala ngon keu ria, brat keu pahala. Ha, nyan han jipeuhabéh meunyoe pahala seudeukah atau amalan-amalan nyang laén. Hana habéh. Nyang keuh lagée laba ngon rugoe ju. Meunyoe ria 25 persen, pahala 75, berarti tinggai 25. Eh? Oh, tinggai 50. Hai ria 50. Oh, ria 25. Kasat pahala 75. Ha, tinggai siteungoh. Cuma tanyoe teuneuk ukur rot nyoe padum persen nyan. Hana teu'oh that, nyang teu'oh that Allah ni. Ha. Mantong punyueng-punyueng mantong keudroe teuh. Nyoe peue brat keu donya, peue brat keu akhirat. Pahala peureulée, peureulée, tapi brat keu donya. Nyan gadôh. Ha, leubeh seunang dipuji lé makhluk ketimbang seunang mendapat pahala. Leubeh ingin dipuji makhluk ketimbang ingin dapat pahala. Nyan reuloh mandum. Ha, le rugoe ngon laba pasti rugoe. Man meunyoe leubeh laéh han. Wala yang meunyoe leubeh laéh ria, nyan han jipeuhapus seuluruh pahala, tapi hapus sebahagian. Wala yanbaghi an yufsida shalah, dan tidak sepatutnya bahwa peurusak ia akan salat. Bak salat lagée nyan cit. Walaupun dari takbir sampai saleuem saboh rangkaian, wa bak siteungoh nyan bateue, na ria, meunyoe leubeh laéh, nyan han jipeufasid sa. Wala yab'udu aidan an yuqala innal ladzi aujaba alaihi salatan khalisatan liwajhillah, wal khalis ma la yusyawwibuhu syai'un, fala yakunu muaddiyan lil wajib ma hadza syaubi, wal ilmu indallah fihi. Dan tidak jauh pula bahwa dikatakan bahwa sungguh alladzi yang mewajibkan di atasnya seseorang akan salat yang ikhlas bagi wajah Allah, wal khalis, padahal bermula yang ikhlas, yang khalis itu barang-barang yang tidak bercampur dengan akannya oleh sesuatu, maka tidak ada ia itu yang menunaikan bagi wajib beserta ini campuran, dan bermula ilmu itu di sisi Allah. Dan boleh jadi cit, meunyoe bak seumbahyang, jeuet cit taberpendapat, nyang geuyue lé Allah seumbahyang kon beu-ikhlas. Makna ikhlas bék meunyampu-nyampu. Boh bak awai, boh bak akhé. Berarti jih hana itunaikan nyang wajéb, berarti fasid. Boleh teujadi meunan. Hai boleh lagée jih. Mungkin meunoe, mungkin, ha, man pakiban teuh keujadian, wallahu a'lam. Allah nyang leubeh teu, nyang meurisiko, meurisiko cit. Meunyoe hana ka keu, meunyoe hana fasid, ka lheueh keu geutanyoe. Meunyoe fasid, ka kiban na peugah teuma. Dan na gisa keunoe donya, ka trok keudeh uroe akhirat. Hana pat gisa lé. Ka rugoe cit kan? Man leubeh gét meunoe ju, bah man. Ada jeuet nyan-nyan bèk. Cuman até ka roh pakiban, mudah-mudahan. Ha, mudah-mudahan itu. Nyang putus asa that hana, kan? Ha, pulon dak-dak tengok. Meunyoe geupreh nyang gét that, dikatan ju. Ya weh ikhlas, putai, ya kan, hana pun harap aju, hana aju. Teuka hana jadi aju, han ék kadang tu. Maka keuh lagèe nyang kureueng-kureueng, kan? Maka keuh meudoa, wa tammim taksirana, wajburni, warfa'ni. Ya. Sian apa yang tak akui, kan? Geujah na peureulèe bangga-bangga dia, dia tak ibadat. Oh, ibadat. Ibadat broh tu. Wa qad zakarna fi kitabil ikhlas kalaman aufa mimma auradnahu al-an. Dan sungguh kami sebut pada kitab Ikhlas akan pembicaraan yang lebih sempurna daripada barang-barang yang telah kami data akannya di sini sekarang. Falyarji' ilaihi, maka hendak kembali ia kepadanya. Ha, cuman untuk pembahasan leubeh luas lom, leubeh sempurna dan memuaskan lom, nyan geubicarakan lam kitab Ikhlas, lam bab Ikhlas ini. Ha, maka jak kalon keudeh, baca keudeh. Fahadza hukmur riya at-tari ba'da aqdil ibadah, maka ini hukum riya yang datang setelah akad ibadah. Imma qablal faragh au ba'dal faragh. Ha, adakala sebelum selesai atau setelah selesai. Ya, nyoe ka habéh geubicarakan tentang riya yang datang setelah akad ikhlas. Bak tamulai ikhlas, riya datang dudoe. Pakriban hukum? Ha, dudoe nyan adakala mantong di dalam ibadah atau dudoe lheueh selesai ibadah. Nyan nyang ka lheueh geubicara kai likot. Maleh ka tuwoe teuhom. Ya, biasa tuwoe jih kan. Aleh kiban. Hanjeuet tuwoe. Nyoe sabab pakèk sabe-sabe jih. Sabab nyoe teukeun tabui ibadah sabe-sabe. Bèk tuwoe surah nyan. Nyoe jakeuet jeuet tuwoe teuh sabab ka hana tabui jakeuet nyoe. Ibadat sabe-sabe teuh ibadat. Gimana jeuet tuwoe-tuwoe? Hah? Karena ujong inti ibadat ikhlas. Jadi harus taberjuang. Ha, produk ibadah nyang talakukan lé geutanyoe, beugöt lah barang nyang bèk barang brok-brok sabe-sabe takirém keudeh. Teuingat keudroe nyoe, si barang brok-brok saja, hék malaikat nyang intat-intat barang brok-brok nyoe. Tadi nyan, man ka peubuet ka keuh intat ju keudeh. Sapa ju keudeh kan? Sapa ngon ata para aulia, sapa nyan, mandum sapa, na ata tanyoe inan sajan. Nyan teudeungoe ta-eu hi barang gob ngon ata geutanyoe. Bagak peusapa na inan beu teuh. Malèe. Teugeupeuleumah nyoe supo keuh. Ya, tiga ya urang kira payah takidi ya. Hanjeuet hana peugah, hana peugah kon ata geutanyoe, hanjeuet tateumeungeut. Nang keuba ramé. Gai buka kado, kado. Dia rumah kado kan. Dia buka. Buka kado dulu, gok, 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 gede. Kan ada kita yang mainan. Canggu buat di dalam. Dia buka. Supo ke. Ya, tadi dia peugah talo. Oh, balas supo. Balas dah dia. Meunan ibadat dia tengok. Meukaleuh ada ibadat dia. Gampông-gampông haleuh balot-balot tiek ju keunan. Hana tapeugleh beugöt. Mana teuingat deh, oh. Hana tasadari. Habéh pembicaraan. Ka jeuet. Wallahu a'lam bishawab. Ilaihi marji'un. Maaf.